Ustaz, o nan sigindi folamanni. Naam. An ga di arkanul Islam ni kube ko sasa. Naam. I karagi. I karagi. Mais maqsadin xa niya. Parce que an ga ti yogoni simmana. O ni guccirini yata, ngal ngu soni ko. Aha, aha, kenya. Na salle ke bugu duta. Aha. Na sumen bugu duta. Aha. Na jakkan bugu duta, wala na hiju bugu duta. Aha. Min maqsadin. Maqsadu be giya, i nan bugu fo bure ŋa na loho sire. Ken ga ma ɲa suna hama ŋariya. Lidhalika tuwano ŋa ti, من لم تنهه صلاته عن الفحشاء والمنكر لم يزدد من الله إلا بعدا. Sere su a salle, a ga ma baga ho bure ŋa, a ma ti di Alla banŋe ho, i ma lato ya. Parce que Alla ti ya, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Alla da ke ya ko, ke nta baka yo. Salle man pata ho bure ndo konin tahi ŋa so an callum masoro. I kontorlo i masoro. Ti salla na ɲa hay xana ho bure ɲa kane. A sallu masoro. Sikka sunta ken ken ken. Sikka sunta ni. Sallu ŋa na siro i nan patan ho bure ŋa, sikka nta ken. Alla anda ko. Alla anda ko. O ku sallu, siko gi ɲaana moxo be i siru waye. Salle fo awru konŋe, a ɲo, a moxon nan tuyi hala. Awru konŋe, an nan timme. A sujudun nan timme. A xaranŋun nan timme. Xusuun nan ŋara noxon ni. I da Junaydi tirindi. Sufigan ke ɲen. O ga na sufigan ke na xusa suro golla buren. Jama su ga di ho sire ŋa no ho buren ŋa. قيل لجنيد رحمة الله عليه. I ti Junaydi dangani an ken callini kam. A ti waxati ŋa na ri. Sallen waxati ŋa na ri. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Wajibin ni ɲeni waxati ra hu ɲeni. Fo waxati ken korosiya. A ga giriba ko wure ku Faransin ko an ga na duguta waxati be a nan ni tuga. La ya akhi. Ken peti. I ga ti waxati gan ken ni waxati gan ken ɲeni. Du do xoto, Alla ɲa ga an ga golle a da waxati ko an ga na duguta waxati be a nan ni tuga. La ya akhi. Ken peti. I ga ti waxati gan ken ni waxati gan ken ɲeni. Du do xoto, Alla ɲa ga an ga golle a da waxati. Mane sor su ta tini Alla dan ke ga ɲi golle be ke ɲa do waxati nta da dome. Non, Alla nta ken. O ga giri ke be kono ke ɲeni. Hari do sahabanu ɲi jihadu ɲa yo, gaje ŋa na ri, kure ŋa i do kahiru ŋa i na me kari, a ma ta na duguta an calli yo. Nta ta an calli ken noxo ɲa. Ke bane wa sewo. Salatul khawfi, a mari xa huwo, kanu yen calle. Maga tana jaman taxandi hillo, a na salli do yogo, yogo na sigi xonnon kane. An da kiɲe raxe yimme xa salli kundunŋa. I xa na gere xa no. I xa na i na ngaja koda. Allah. I na i na ngaja ti ko digan xane na ŋure wuti. Allah. Awa, ken ɲa nti salli waxati na maxi hiri. Na. Ta bane, Banu Qurayza, gajaŋen di, ta bane, farin ga ti xoron daga de. Xa maxa sallo daga, laxa saran calo daga kiɲene. Ken ga hamaru noxu su nan ta ti xoron daga. An ta ke ga dabarini xa huxa. I ga yi kumbe lono Madina yi. I tampi da gollen ŋara, parce que i da tampille bito ɲa i ga Xandaqi ke soxono. I ga da gollen ŋara, i daga kanu ŋa ya mullin tuma ta fare lo Jibril kattay. A ti Muhammad a ta xa da gajaŋen ŋara, faren to da wara. A to kuma wara. Parce que hari na Dahiyatul Kalbi sura ɲa di. A hadamaren ma ɲa lo a bogu. A ga to yo kuma wara ta faren ti minne na ti kundu. Banu Qurayza, Madina bambo shahili. A ti xoron daga. Faren bogu a ti la, xoron daga, لا يصلين أحدكم العصر إلا في بنو قريظة. Xa maxa laxa saran calli ma Banu Qurayza. Parce que da lahidu ngurja. I ri da xanu i na fare ɲimme kore i na ho bure ɲaŋa ya halle. Jibril na ke ɲa kada nanti n daga. Fare nga bogu a ti sahaban do xoron daga. Xa maxa laxa saran callo ga ma kiɲe de. I daga. I ga jambandi laxa saran gari groupe yogo to n calli. Alla ti, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Groupe yogo ti la fare ɲa nti لا يصلين. أكد لام القسم بنون تأكيد. Fare ɲa do salle kelli. Ay me anti to n daga. O ku daga na. I ga kiɲe Banu Qurayza kiyen ken. Groupe yogo salli. To an bala ŋuɲeli ti man kan ŋa mene. Groupe yogo ma salli. Xa ho ma ho jire. Fare ngara ma ho ko ho hoda. Yo xa halla i me ga sigi a ti ملأ الله وحشى بيوتهم أو قبورهم نارا أثقلونا عن صلاة الوسطى. A ri langa. I do suxula baka salli na xannu gan kenŋa. Alla gandi kompon paga yimbunŋa. Ken bire a yimme salli. Salli baane waxati ndin pirta baane. A ga ra ke xa be hiriya, an ta golli ti me haqqalla. Unta ro na ken ba. Ŋoro nta du xawan ca na ho. I tan ken bire, iqami sala, sallen ciginden ni ke. A xaranŋun xa nan ciro, Fatiha n ciro. Rukunŋun do sujudun cun ciro. Ken de yan sallen lagan na hana. Xa ga ma ɲi ɲa moxondi su an ta kaman na hana. An ta na hana. Ken ga na girino jakkan bakke, a xa bakken na do ho ay na buren na seno. Barke na ro na bure ke di, a kamanen na baraje kita xumbane. Maqsadu ɲa ni. Inta an ga na ke be ko sexi. Ken ni, an nan ke tirinde na.